C'est toujours un exercice difficile quand on me demande de choisir un texte que j'aimerais lire et partager, parce qu'il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup qui ont créé des séismes intérieurs. Mais pour cette lecture, j'ai choisi un poème d'Hélène Dorion, extrait de son recueil de poèmes Mes forêts, parce que j'ai découvert sa poésie il y a quelques mois, simplement, de manière assez surprenante d'ailleurs. Son recueil de poésie était posé dans les rangées de ma bibliothèque, et je ne sais même pas comment, d'ailleurs, il était arrivé là, c'est assez drôle. Et là, j'ai ouvert, et les mots d'Hélène Dorion m'ont happé, m'ont littéralement soulevé de terre. Ils venaient réveiller tous mes sens. J'ai lu ces mots et j'ai eu vraiment l'impression d'une proximité dans notre humanité commune. Quand on lit Hélène Dorion, c'est comme si on marchait à ses côtés. Elle me rappelle à ces forêts dans lesquelles je me promène souvent et ces forêts intérieures dans lesquelles je me perds parfois. Et en même temps, il n'y a pas de hasard parce que la poésie vient à notre rencontre pour nous sauver, je pense. Et la sienne a été vraiment essentielle pour moi ces derniers temps. Hélène Dorion, c'est une poétesse québécoise que j'invite à lire et à relire, à humer, à ressentir, à goûter. Et je vais laisser maintenant place à ces mots. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Gouttes de pluie et grains de sable. L'éclosion d'un bourgeon, la branche qui tombe. L'avancée d'un nuage dans le bleu. La nuit se brise à l'horizon. Un vent plus léger que les autres. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. L'heure mauve. Les glaces qui se rompent, la lumière de midi, une secousse. L'onde est vive, le sol craquelle. C'est le murmure d'une forêt. Le bruit du monde, l'écoulement du temps, l'écoulement du temps. Une feuille tombe nue, comme ses graines les voient dans leur solitude. La neige nourrie de vent siffle dans le désert de froid. Quel silence sous nos pas, soudain se fissure. Écoute. La lumière se pose sur ton visage. L'âme des choses ne laisse sa trace que dans le silence, entre l'automne et l'hiver. Hier et demain, entre les étoiles, les nuages et chaque goutte de pluie. Écoute. Le chemin qui s'ouvre dans ton cœur, et ta main, cherchant une autre main, remue les mots, jusqu'à ce qu'ils s'ouvrent comme une onde. L'énigme heureuse d'une eau de montagne s'immisce à travers nos vies. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Nos souvenirs noués à la nuit, c'est le bruit du monde. Au coin des villes, sirènes, klaxons, alarmes du siècle, amas de choses jetables et tintamarres de nos pas. L'écoulement du temps, le bruit d'une terre ébranlée où les fenêtres deviennent noires, les toits s'effondrent comme de vastes illusions. La lumière tombe, lourde, tombe, lourde, tombe la lumière. Son tumulte résonne jusque dans les pierres. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Écoute, l'instant fragile et pur, notre marche au bout des ombres, l'aube recommencée, l'arbre, haut des bonheurs et de nos déchirures, le murmure de la haine à l'oreille de l'amour. Écoute, l'écho de nos rêves dans le vent qui s'enfuit, le souffle des mers nous enlace comme un corps, chose muette et nue que ton chant accorde pour éclairer le néant. Une fleur déchire le silence, un mouvement d'herbe le froisse. Écoute les cloches, les pétales, la chair et la joie. Une voix s'avance dans le bégaiement de l'histoire. Œuf, eau, sang, reptiles, poissons, os,
arbre, grotte, créature, homme, femme, langue, main, souffle, rêve, rêve, terre, battement, passage, rêve, route, forêt, rivière, fissure, œuf, eau, sang, salive, chute, rêve et chute. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps, choses muettes et nues. J'ai choisi de vous partager ce texte que j'ai écrit il y a quelques années, qui est extrait d'une série de poèmes qui devait accompagner des photographies. Et malheureusement, le projet est tombé à l'eau et les écrits sont restés dans le fond du tiroir. C'est bien dommage. Mais aujourd'hui, j'ai décidé de sortir un de ces poèmes de ce tiroir et de vous le lire. Je vais vous laisser simplement le découvrir, le ressentir, et puis chacun y trouvera la résonance qu'il souhaite. Je l'avais intitulé « L'envers du décor ». J'ai voulu suivre quelques feuilles mortes rougies par l'automne. Elles m'ont conduit doucement et légèrement vers l'envers du décor. Un cri sortit de ma gorge. Personne ne m'a dit que le temps figé pourrissait chacun de nos rêves. Pourtant il était là, la bouche ouverte, les dents pourries de ce qui ne s'accomplirait plus. Son haleine fétide et repoussante me donnait la nausée. Oui, le temps était là, implorant, gigantesque et pâle. Mais pendu par un pied, la tête en bas, il ricanait. Il ricanait face à mon désarroi. Là, se noyer dans un marécage honteux, mon rêve pour lui, mon amour pour toi, l'autre inaccessible. Ma vie devant moi, un avenir. Le lierre s'était déjà entouré autour de mes pieds. Il montait, m'envahissait, crevassait ma peau. Une mousse humide s'étalait sur ma chevelure, et je m'éteignais lentement. Je restais là. Combien de temps? Combien de temps? Et tu es passé. Fragile, vieilli, courbé par le poids de ces années passées sans moi. Tu m'as regardé. Tu ne m'as pas reconnu. Tu as déposé un sourire sur nos belles années perdues. Je n'étais plus. Nous n'avons jamais été. Nous ne serons jamais.